El grito de mi madre resonó como un trueno en la cocina estrecha de nuestro piso encima de Villa. El viejo barrio de Gijón donde las paredes parecen guardar todos los secretos del mar. Miguel. Hijo de puta. Esto no puede ser verdad. Espetó, blandiendo la nota arrugada en su mano temblorosa. Mis palabras garabateadas en una servilleta manchada de café. Alejandro. Te amo más que a nada. No aguanto más esta mentira. Corrí escaleras abajo. El corazón latiéndome en la garganta. El salitre del Cantábrico pegándose a mi piel sudorosa. Mientras sus insultos me perseguían como gaviotas furiosas. Llegué a la calle empedrada. Jadeante, con el peso de 19 años de mentiras aplastándome el pecho. Gijón. Mi Gijón. Esa ciudad de sidra y niebla. De playas que curan y puertos que ahogan. Se sentía de repente un laberinto hostil. No tenía a dónde ir, mi padre había muerto hace 3 años en un accidente en la siderúrgica. Dejando un vacío que mi madre llenaba con rezos y reproches. Alejandro. Dios. Alejandro era el único faro en esa tormenta. Pero ni siquiera a él le había contado todo. Nos conocimos en el instituto. En esas clases de literatura donde él recitaba Lorca con una voz que me erizaba la piel. Y yo fingía interés en los libros para robarle miradas. Éramos amigos. Inseparables en las noches de botellón en la playa de Poniente. Compartiendo cigarrillos y sueños de escapar a Madrid o Barcelona. Lejos de la homofobia susurrada en las tabernas asturianas. Pero esa nota lo había cambiado todo. La escribí en un arrebato. Después de besarlo por primera vez en el muelle del puerto. Bajo la luz mortecina de las farolas. Sus labios salados por el mar y el deseo reprimido. Te amo. Le dije entonces. Y él se apartó. Confundido. Murmurando algo sobre no complicar las cosas. No supe si era rechazo o miedo, en Gijón. Ser gay es como ser un hereje en la Inquisición. Un secreto que se pudre en el armario familiar. Corrí sin rumbo. Las botas chapoteando en los charcos de la lluvia otoñal. Hasta que vi las luces fluorescentes del hipermercado en las afueras. No era un Walmart de verdad, aquí en España no los hay. Pero en mi pánico. Lo imaginé como ese refugio americano de las películas. Un lugar anónimo donde nadie pregunta por tu pasado. Era una limerca gigante. Con pasillos interminables de latas de fabada y botellas de sidra. Pero para mí. En ese momento. Fue mi salvación improvisada. Me colé dentro. El aire acondicionado golpeándome como un bálsamo frío. Y me perdí entre las estanterías de productos de limpieza. Nadie me miró 2 veces, era solo otro chaval asturiano con la capucha puesta. Fingiendo buscar algo. Me acurruqué en un rincón detrás de las cajas de detergente. Las rodillas contra el pecho. Y lloré en silencio. El sabor metálico de la sangre en la boca de morderme el labio. ¿Horas pasaron, o minutos? No lo sé, hasta que oí pasos. Levanté la vista. Y allí estaba él, Alejandro. Con su chaqueta vaquera raída y el pelo revuelto por el viento del norte. ¿Miguel? Joder. ¿Qué coño haces aquí? Susurró. Arrodillándose a mi lado. Sus ojos marrones llenos de una mezcla de furia y ternura que me partió el alma. No pude hablar al principio, solo lo abracé. Enterrando la cara en su cuello. Inhalando su olor a mar y a tabaco rubio. Él se tensó. Pero no se apartó. Tu madre me llamó histérica. Gritando que eras un maricón y que yo te había corrompido. Encontró la nota en tu bolsillo. Sus palabras fueron como puñales. Pero en su voz había algo más, comprensión. Quizás. Lo arrastré a un pasillo vacío. Lejos de las cámaras.
Y le conté todo en un torrente, las noches masturbándome pensando en él. Los besos robados en las sombras de la sidrería. El miedo a que mi familia, tan católica y asturiana de pura cepa, me echara como a un perro. Alejandro escuchaba, pálido. Y cuando terminé, me besó. Fue un beso desesperado, hambriento, con el sabor de las lágrimas y la promesa de algo prohibido. No estás solo, idiota, murmuró contra mis labios. Pero tenemos que salir de aquí. Esto no es un escondite, es una puta trampa. Esa noche, nos fuimos a su piso compartido en el barrio de Natahoyo. Un cuchitril con vistas al mar que olía a fideos instantáneos y a sueños postergados. Él vivía con 2 compañeros de la uni. Pero estaban de fiesta en Oviedo. Así que tuvimos el lugar para nosotros. Nos tumbamos en su cama deshecha, envueltos en una manta raída. Y hablamos hasta el amanecer. Alejandro confesó sus propios secretos, su padre, un pescador rudo de Luarca. Lo había pillado con un chico en la playa hace años y lo había molido a palos. Por eso me aparté anoche, Miguel. No quiero que te pase lo mismo. Sus palabras me destrozaron, lo imaginé niño. Acurrucado en la arena, con moretones que el mar no lavaba. Lo besé de nuevo. Esta vez suave, explorando su cuerpo como si fuera un mapa de heridas compartidas. Sus manos en mi espalda, temblorosas, eran el primer toque de libertad real que sentía. Pero la euforia duró poco. Al día siguiente, mi madre irrumpió en el piso como una tormenta atlántica. Golpeó la puerta hasta que cedió. Y entró blandiendo un crucifijo que sacó de su bolso. Alejandro, devuélveme a mi hijo. Esto es pecado mortal. El diablo os ha poseído. Alejandro se interpuso. Pero ella lo empujó, gritando versículos de la Biblia que resonaban en las paredes húmedas. Yo me quedé paralizado. El viejo miedo atenazándome. Mamá. Por favor. Supliqué. Pero ella me miró con ojos que ya no reconocían al niño que amamantó. Eres una vergüenza para tu padre. Para toda la familia. Vete con tu puto amante y no vuelvas. Sus palabras fueron un latigazo, vi en ellas no solo odio, sino un dolor profundo. El de una viuda que veía su mundo desmoronarse en la Asturias conservadora donde el honor familiar es más sagrado que el amor. Alejandro me sacó de allí a rastras. Pero el daño estaba hecho. Pasamos días huyendo, primero en su coche viejo. Un Seat destartalado. Recorriendo la costa verde de Asturias. Deteniéndonos en calas ocultas donde el mar nos mecía como amantes clandestinos. Hicimos el amor por primera vez en una de esas playas. Bajo la luna llena. Con el rumor de las olas como banda sonora. Fue tierno y torpe. Sus cuerpos entrelazados en la arena fría. Risas ahogadas entre gemidos. Te quiero, Miguel. Jadeó él. Y yo creí que era el principio de algo eterno. Pero los secretos tienen raíces profundas en Gijón, mi madre no se rindió. Empezaron las llamadas anónimas a los amigos de Alejandro. Los rumores en el barrio, esos 2 maricones están corrompiendo a la juventud. Su compañero de piso. Un tipo machista de los de sidra y fútbol. Lo echó a patadas una noche. Gritando que no quería eso bajo su techo. Nos mudamos a un hostal cutre cerca del puerto. Viviendo de trabajos precarios, yo lavando platos en una taberna fabril. Él dando clases particulares de guitarra. Las noches eran nuestras. Llenas de besos robados y promesas susurradas. Pero el día traía la realidad cruda. Una tarde. Mientras caminábamos por el muro.
Esa muralla que protege la ciudad de las olas furiosas. Alejandro se detuvo de repente. Miguel. Hay algo que no te he dicho. Su voz era un hilo frágil. Y supe que venía lo peor. Me contó que su ex, un chico de Madrid llamado Raúl, había reaparecido. Me escribió, dice que quiere volver. Que fue un error dejarme por una tía. El mundo se tambaleó. ¿Era esto una prueba? ¿O el principio del fin? Lo miré, buscando mentiras en sus ojos. Pero solo vi culpa. No le he respondido. Te lo juro. Pero no sé si puedo con esto. Con el escándalo. Con tu madre llamando a la policía diciendo que te secuestré. El conflicto estalló esa misma noche. Discutimos en el hostal. Voces altas que atrajeron miradas de los pescadores en la calle. Eres un cobarde. Alejandro. ¿Me quieres o solo me usas para olvidar a Raúl? Grité. Lágrimas calientes rodando por mis mejillas. Él se defendió. Herido, tú eres el que huyó de su familia sin mirar atrás. ¿Y si tu madre tiene razón? ¿Y si esto nos destruye? Sus palabras fueron un puñetazo, en ellas oí el eco de todas las dudas que yo mismo albergaba. Salí dando un portazo. Corriendo bajo la lluvia torrencial hacia la playa de San Lorenzo. Donde el mar rugía como mi rabia interna. Me senté en la arena. Empapado. Maldiciendo a Dios. A mi madre. A mí mismo. Horas después. Alejandro me encontró allí. Temblando. Y nos abrazamos sin palabras. El agua salada mezclándose con nuestras lágrimas. Perdóname. Murmuró. No puedo perderte. Pero el destino de Gijón es cruel. Como sus temporales. Días después. Llegó la traición que lo cambió todo. Mi madre. En un acto de desesperación. Contactó a la familia de Alejandro. Su padre. Ese viejo lobo de mar. Condujo desde Luarca con 2 primos machotes y nos esperó en el puerto. No fue una paliza, eso habría sido demasiado cinematográfico. Sino algo peor, palabras que cortan como anzuelos. Hijo. Has deshonrado nuestro nombre. Ese Miguel es veneno, vete con él y olvídate de nosotros. Alejandro. Blanco como la espuma. Me miró con ojos suplicantes. Miguel. Yo. Necesito tiempo. Tiempo. Esa palabra fue el veneno real. Lo dejé allí. Caminando solo por el acantilado de Cerro de Santa Catalina. El viento aullando promesas de olvido. Los días siguientes fueron un borrón de dolor y supervivencia en las entrañas de Gijón. Me instalé en un albergue para jóvenes cerca de la estación de tren. Un tugurio lleno de mochileros y almas perdidas que olía a cerveza rancia y a sueños rotos. Trabajaba turnos dobles en la taberna. Sirviendo fabada y culines de sidra a mineros con manos callosas y miradas vacías. Fingiendo que el peso en mi pecho era solo cansancio. Por las noches. Escribía cartas a Alejandro que nunca enviaba. Garabateando en servilletas como la que me había delatado, ven. Amor. El mar nos espera. Pero él no venía. Sus mensajes eran esporádicos. Excusas envueltas en cariño, mi padre está enfermo. Necesito arreglar las cosas. Sabía que era mentira, lo sentía en el tono. En el silencio que seguía a cada punto. La ciudad parecía conspirar contra mí. Gijón. Con su fachada de fiesta eterna, el Festival Internacional en verano. Las procesiones de la Semana Santa. Esconde un conservadurismo que ahoga como la marea alta. En el mercado del Pitu. Donde compraba pan barato.
Las vecinas chismorreaban a mis espaldas, pobre chico. Su madre dice que se ha vuelto loco por un vicio de ciudad. Mi propia madre. Dios. La extrañaba a pesar de todo. Soñaba con ella. Con sus manos ásperas amasando pan en la cocina. Cantando boleros de Lola Flores. Pero el rechazo la había transformado en una stranger. Una mujer poseída por el miedo a la vergüenza social. Tan típico de nuestra Asturias rural trasplantada a la urbe costera. Una noche. Después de un turno eterno. Me topé con Raúl. Estaba en la puerta de la taberna. Fumando un cigarro con esa pose de madrileño cosmopolita. Chaqueta de cuero y sonrisa lobuna. Miguel. ¿Verdad? Alejandro me habló de ti. Su voz era suave. Como aceite. Y supe al instante que era el ex. El que había regresado para reclamar lo suyo. Me invitó a una caña en un bar cercano. Y en mi estupidez herida. Acepté. Hablamos de todo y de nada, de Madrid. De la movida nocturna. De cómo Alejandro era demasiado sensible para este mundo de mierda. Pero entre líneas. Soltó la bomba, me dijo que te ama. Pero que no puede con el drama familiar. Quiere venirse conmigo a la capital. Empezar de cero. El mundo se nubló, pagué la ronda con manos temblorosas y salí tambaleándome a la calle. Donde la lluvia había convertido los adoquines en espejos rotos. Esa revelación me rompió. Corrí al hipermercado de nuevo. Ese falso Walmart que había sido mi primer refugio. Y me perdí en los pasillos iluminados. Comprando una botella de orujo barata que ahogué en el baño de empleados. El alcohol quemaba. Pero no tanto como la traición. ¿Alejandro planeaba dejarme? Todo había sido una ilusión. Un intermedio romántico antes de su vida normal. Llamé a mi madre esa noche. Ebrio y desesperado. Desde una cabina pública junto al puerto. Mamá. Lo siento. Vuelve a mí. Por favor. Ella respondió con sollozos, hijo. El cura dice que es una posesión. Ven a casa. Échalo todo y seremos una familia de nuevo. Sus palabras eran un anzuelo, parte de mí quería morderlo. Volver al armario seguro. Fingir que nada había pasado. Pero el orgullo, o el amor, me detuvo. Colgué y caminé hasta la playa. Donde el mar negro lamía la arena como un amante traicionado. Al amanecer. Alejandro apareció. Me encontró dormido en la orilla. Envuelto en mi chaqueta mojada. Y me sacudió suavemente. Miguel. ¿Qué haces aquí? Raúl me lo contó todo, no le creas. Es un manipulador. Sus ojos estaban rojos. Hinchados. Y supe que había llorado. Me abrazó. Y en ese momento. Bajo el cielo plomizo de Gijón. Creí en segundas oportunidades. Nos fuimos a una pensión en el casco viejo. Un rincón con vistas a la Plaza Mayor. Donde las campanas de la iglesia nos recordaban el tiempo que perdíamos. Allí. En una cama con sábanas almidonadas. Hicimos el amor con una urgencia nueva. Como si cada caricia borrara las dudas. No iré a Madrid. Prometió él. Trazando círculos en mi pecho con el dedo. Tú eres mi hogar. Joder. Reí. Pero en el fondo. El miedo persistía. Como la niebla que envuelve la costa asturiana. Sin embargo, los secretos no se desentierran solos, salen a flote como cuerpos en la marea. Una semana después. Recibí una carta anónima en el buzón de la pensión. Era de mi madre. Pero no en su letra, tu amante te engaña. Pregúntale por la noche en Luarca.
El corazón me dio un vuelco. Confronté a Alejandro esa tarde. En el Parque Isabel la Católica. Entre los castaños dorados del otoño. ¿Qué pasó en Luarca? Exigí. La carta temblando en mi mano. Él palideció. Y entonces vino la confesión que lo destruyó todo. Había visto a su padre después de la pelea en el puerto. Y en un momento de debilidad. Bajo la presión familiar. Había besado a su primo, un acto impulsivo. Alcohólico. Para demostrar que no era gay. Fue un error. Miguel. Un intento de complacerlos. No significó nada. Pero para mí. Significó todo, traición. Duda. El eco de mi propia madre gritando pecado. La pelea fue épica. De las que dejan cicatrices invisibles. Eres igual que ellos. Un hipócrita. Le grité. Mientras caminábamos por el sendero del parque. Las hojas crujiendo bajo nuestros pies como huesos rotos. Él lloró. Suplicando, te amo. Pero esta ciudad nos está matando. Mi familia. Tu madre. Es demasiado. Huyó esa noche. Dejando una nota en la mesilla, necesito espacio. No me odies. El espacio se convirtió en abismo. Pasé días en la pensión. Ignorando las facturas. Viviendo de recuerdos, sus risas en las ferias de la Magdalena. Sus manos en la oscuridad del cine de la Plaza del Marqués. La depresión me envolvió como una red de pesca. Y en un arrebato. Llamé a Raúl. Dime la verdad. Le pedí por teléfono. El río. Cruel, Alejandro siempre vuelve a mí. Tú eres solo el interludio asturiano. El clímax llegó en una noche de tormenta. Típica de noviembre en Gijón. El viento aullaba desde el Golfo de Vizcaya. Olas de 5 metros azotando el muro. Mi madre me encontró, había sobornado al dueño de la pensión, y me arrastró de vuelta a casa encima de Villa. Basta de locuras. Hijo. El cura te ayudará. En el piso. Con el crucifijo en la pared mirándome como un juez. Me obligó a arrodillarme y rezar. Pero mientras murmuraba avemarías falsas. Mi mente estaba en Alejandro. Salí a medianoche. Desafiándola, no soy tu prisionero. Corrí al puerto. Donde sabía que él iba cuando estaba roto. A mirar los barcos que zarpaban hacia puertos lejanos. Lo encontré allí. Empapado. Fumando un cigarro que el viento apagaba una y otra vez. Miguel. Empezó. Pero yo lo interrumpí con un beso furioso. Salado por la lluvia y el mar. No más mentiras. O nos vamos juntos. O nos perdemos para siempre. Él dudó. El conflicto en su rostro como nubes tormentosas. Y entonces confesó el secreto final, su padre le había ofrecido dinero para curarse, en un centro en Salamanca. Un lugar de esos que prometen conversión con rezos y castigos. Iba a ir. Por un momento. Para que me dejaran en paz. Pero no puedo. No sin ti. Sus palabras fueron el catalizador, lo abracé. Y en ese muelle resbaladizo. Bajo el diluvio. Juramos huir. No a Madrid. No a Barcelona, demasiado obvios. Sino a un pueblo perdido en las montañas de los picos de Europa. Donde nadie nos conocería. Pero la huida no fue limpia. Mi madre alertó a la policía esa misma noche. Alegando secuestro. Nos pararon en la carretera a Riaño. Sirenas ululando en la oscuridad. Alejandro fue esposado primero. Gritando mi nombre mientras lo metían en el coche patrulla. Yo luché. Arañando a un agente.
Hasta que un porrazo me dejó viendo estrellas. En la comisaría de Gijón. Fría como un mausoleo. Nos separaron. A mí me devolvieron a mi madre, que esperaba en el pasillo con ojos hinchados pero victoriosos. Ahora verás. Hijo. El amor verdadero perdona. Pero su amor era una jaula. Pasé la noche en una celda, oyendo los gemidos de borrachos y el eco de mi propia rabia. La mañana trajo un juicio improvisado en la comisaría. Más un interrogatorio familiar que una formalidad legal. Mi madre, con su chal negro de viuda devota, testificó ante el sargento, un asturiano curtido que olía a tabaco y a mar, sobre mi inestabilidad emocional y cómo Alejandro me había lavado el cerebro. Él, desde la sala contigua, negó todo. Su voz ronca por la noche en vela: señor. Solo queremos estar juntos. No hay crimen en amar. El sargento, con un suspiro paternal, nos soltó con una advertencia: chicos. En Gijón hay sitio para todos. Pero no para dramas. Ide con Dios. Salimos al sol pálido. Magullados pero libres. Y nos abrazamos en la plaza. Indiferentes a las miradas. Ese fue el punto de no retorno. Empacamos lo poco que teníamos, una guitarra para él, mis libros de Lorca para mí, y tomamos un autobús destartalado hacia Los Picos. El viaje fue un purgatorio de curvas y niebla. El Cantábrico quedando atrás como un amante celoso. En un pueblo llamado Arenas de Cabrales, alquilamos una cabaña en las afueras. Un refugio de piedra con chimenea y vistas a picos nevados que cortaban el cielo. Allí, por primera vez, sentimos paz. Cocíamos quesos locales en fogatas. Hacíamos el amor en colchones de paja. Y hablábamos de futuro, él componiendo canciones sobre nosotros. Yo escribiendo la verdad que había reprimido. Seremos como los héroes de Unamuno. Bromeaba Alejandro. Exiliados pero eternos. Pero el pasado, como el queso Cabrales, tiene un olor que impregna todo. Semanas después, llegó una carta de mi madre. No era de reproche, sino de rendición: hijo. El cura me ha hecho ver. Tu padre, si viviera, te habría abrazado. Venid a casa en Navidad, la sidra estará caliente. Lágrimas empañaron el papel, era el perdón que anhelaba. Envuelto en el humanismo asturiano, donde el tiempo cura más que las palabras. Alejandro. Sin embargo, dudó. ¿Y si es una trampa? Mi padre aún me repudia. Discutimos de nuevo. Pero esta vez con madurez. Sentados ante la chimenea crepitante. El amor verdadero enfrenta los fantasmas. Le dije. Y él asintió, besándome con una ternura que borraba las cicatrices. Regresamos a Gijón en tren. El corazón latiendo al ritmo de las vías. La ciudad nos recibió con su habitual indiferencia, la playa de San Lorenzo barrida por el viento. El puerto bullendo de vida. Mi madre nos esperaba en el piso de Cimadevilla. No con crucifijos, sino con un pote de fabada humeante. Nos abrazó a los dos. Sollozando: perdonadme. El miedo me cegó, en esta tierra de minas y mares. Olvidé que el amor es la verdadera fuerza. Su padre, el pescador de Luarca, llegó más tarde. Reticente. Con una botella de orujo como ofrenda de paz. Hijo. Si te hace feliz. Murmuró. Y aunque sus ojos evitaban los míos. Era un comienzo. No todo fue idílico, hubo recaídas. Miradas torcidas en la calle. Susurros en las tabernas. Una noche,
En la sidrería del barrio. Un borracho nos insultó, maricones. Idos a Cataluña. Alejandro quiso pelear. Pero yo lo detuve. Recordándole nuestras promesas. En cambio, bailamos un chotis torpe en la plaza. Bajo las luces navideñas. Desafiando al mundo con risas. La traición de Raúl se reveló como envidia pura, nos escribió una disculpa patética. Admitiendo que había mentido para separarnos. Lo ignoramos. Enfocados en nosotros. El clímax emocional llegó en Nochevieja. En la playa bajo la lluvia ligera que el prom recordaría para siempre. Nos paramos en la orilla de San Lorenzo. El mar rugiendo su bendición. Y nos besamos como si fuera el primer día. Te amo. Miguel. A pesar de todo. Dijo él. Y yo respondí, y yo a ti. Mi refugio en el supermercado de los sueños. Reímos. Recordando ese absurdo Walmart que nunca existió. Pero que simbolizaba nuestro principio, un lugar anónimo donde el amor se atreve a nacer. Hoy. Un año después. Vivimos en un piso modesto en el centro de Gijón. Con vistas al Atlántico que nos recuerda la libertad ganada. Mi madre viene los domingos. Trayendo dulces de la panadería del barrio. Y hasta invita a Alejandro a misa, aunque él prefiere la guitarra. Su padre nos envía pescado fresco de Luarca. Un gesto silencioso de aceptación. No es un final de cuento, hay días de duda. De tormentas internas. Pero en el humanismo español. En esta Asturias de poetas y luchadores. Hemos aprendido que el amor no es ausencia de conflicto. Sino su victoria. Somos Miguel y Alejandro. Dos chavales de Gijón que escaparon del armario para encontrar. No un Walmart seguro. Sino un hogar en el corazón del otro. Y mientras el mar sigue susurrando secretos a la costa. Sé que. Pase lo que pase. Nuestro amor es eterno como las olas, furioso. Impredecible. Pero siempre regresando.